Buini dophani borok rok khai chaya kok sai bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thai kok thaiya swngwi liya. Bangla man na bole nwng. Kokborok bai sai maya phano Bangla bai swngdi ta. Wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kok nwng jarni birude kok ta sadi, soi soi kok no sadi. Dophani birude kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlai khe nwng abo chwngno phunugwi ridi B team ni samung. Leader of Opposition Animesh Debbarma siring siring khai tongo tei Tipra Motha bodol BJP ni B team wngwi tongkha hwnwi kok silchakha kaisa Kokborok koktwma channel. O kok silchamano kok phirmung rwkha Khowai Rajnagar amchaini Tipra Motha khlainai lukurok. Kok nwng jarni birude kok ta sadi, soi soi kok no sadi. Dophani birude kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlai khe nwng abo chwngno phunugwi ridi B team ni samung. Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya saringni Kok Tripura ni khobor no nugwi belai no mane tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono seleng maisa hai bo khlaijakha. Tamni bagwi miya chwng Kok Tripura ni news takhuk Somit ni khoktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarma no jebabe kok saka, birodhi dol ni neta mane o BJP ni B team lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo. Abo sudu ang simiya, sara Tripura ni chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Somir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajakya kwlai thangkha. Chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo. Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo, Tiprasarokni bagwi. Tamono o Somir babu, o takhuk Somir, tamono chajaya wngwi je tini chini leader of opposition ni birude kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarikha. Abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Obono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tophan se o je samung tang tongnairokno o media rok chajaya wngwi bini biruddhe kok sawi tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chimino birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hinkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijakya, lama khlainani bagwi kok saka. Abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo. Jemon receipt chada collection khlaimani. Chini leader of opposition saklai tongo. Mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bwle. Joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Obo ki tamo uansugwi tini Samir, takhuk Samir Chongma o kokno saka. Belai uanama sijak kwlaikha. Borok dophano swkangna naima kok se kwlai tongo bono. Ang bono bini news rokno prai prai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodhi rogo kok sao. Tipra Mothani birodhi rogo kok sao. Bitum ba tamo o BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchaui samung khai tongnai borokno se bitim hinang de. Bo jaga nwng nukha ba bitim wngmani, bitim ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Tebo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bon khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bon ma dakokha. Tamni bagwi bon ma dakok? O bonni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bon ma dakok na ha. Hwnkhe abo bahai khe bitini samung wngkha. Obo tei bitini samung ya. Bitini samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai. Abo se bitim wngna bwle. Takhuk nwng buji nai di. Nwng hoito ani se sikka o sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiyaba nwng bini birodhe tini kok sawi su. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiyaba mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, atwi atwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Samir. Tiprasani birodhi khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo. Nwng je bitim himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chwng joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta bitim sitim rok o kok rok ba sai tongkha ba. Chwng aswkno bitim wngna nangya. Tabuk bo BJP dol rok Tipra Mothano tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hinwi tabuk sai tongle. Phiyaba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dolo montri sontrino hamjakya. Montri sontrino hamjakya. Dophano hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tongle. Nwng oro orai porai khlainani tanai ni takhuk Samir. Nwng nugwi tongnamle? Tam tamo samung tangwi tong. Abono belai no uanama sijak kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya, Tiprasa khai Tiprasani kokno ma sanai. Tini boro twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tongle. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tongle chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Khe tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nungya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi office rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba bitim wngjakha, ang belai no uanama sisa kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajak kha. Abo nwng simiya je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng, borokno Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha, abo nugwi tong le, abo nugwi tongo, jotto borokno nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kha ble? Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hwnkhe bo nini dophani kok sawi no tini nok bisingni kari horjak khna ble? 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya hwnkhe ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba? Ang thanai 2018 ni birodhi dol neta ni kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro birodhi kok thaisa sama se nukya. Tam nuk aphuru Mukhyamantri tong Biplab Deb, Biplab Kumar Deb Mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nuknai rok saiman le takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkarni biruddhe kok thaya saimaliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok saimankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jarno jibon phano jephuru phano jarno tola khiklaina ta naini. Buini dophani borok rok khai chaya kok saya bo norok kok thaya saliya. Chaya kok sabo bini aro thangwi kok thaya swngwi liya. Bangla man na bwle nwng. Kokborok bai saimaya phano Bangla bai swngdi ta. Wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nuk bwle prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chak chagwi kok swnglai. Wanjwi chwng bon khlai phuru ni tamo montri Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai liya hin sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dukan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo sir nini o elaka o bo dukan pat rok bondo no tong ble. Hin swngmano kok ble. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo. Khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thang. Oro khe tamno jolejagwi bini bokhorogo bomtom lilangjagwi ba o kok saka, ang belai no nono uanajakha takhuk Sumit. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe norokno tini nungwi chwng oro o press meet khainani nango. O B team manwi no twi no besirbak chwng manwngkha norokno. B team ni samung to chwng chini birodhi dolni netani sago nukya kho, je samung tang tongmani jottono dophani bagwi, borokrokni bagwi samung tangwi tong bwle. Obo birodhi dol netarokni samung ya bwle, abo dabi khaima to birodhi dolni netani, B team ni samung ya bwle. B team hwnkhe ba samung tangjaya, chup khai dabi khaiya. Somorthon khai tongma kok se, abo no se B team hinble. Tini bahai khe B team wngkha ba, sara Tripura o guriwi bo jaga o tamo samung tangjaya, boro lama kwrwi, boro current kwrwi, boro twi manwngya, guriwi tini sorkarni thani dabi khlai tongle. Bahai khe B team wngkha. Takhuk, abono tam tei tam sanani. Oboni bagwino norokno ma ringkha tini dukho nango. Bahai khe B team wngkha chini Tipra Mothani dol. Bo chini birodhi dol neta B team wngkha ba bubagra bo B team wngwi thangkha. Obo si kok le. Abono takhuk chwng tei tam sanai. O kiya sawino ani kok sama mwthakha.